Norbert Urt täna sõidab meeskond Sillamäelt Tallinnasse kindlasti palju rõõmsamas tujus, et see, mis oli meie eesmärk minna järgmisse ringi, on saavutatud. Et, kuidas sa mänguga rahule jääd? No, kindlasti ma olen rahule sellega, et me suutsime siin jälle karukoopas mängu võita järgmisse ringi pääseda. Mänguliselt on tööd palju teha selles mõttes, et nii väikse ajaga nüüd kahe trenniga ei ole palju ideid saanud viie mängiteni. Aga juba ühteist, mis me nagu rääkisime, sai nagu toimima ja nägime ka uus asju, millega mängu nii on edasi parandada. Nii et semmast tööd on kõvasti ja on see, et ideid on. Ja ma arvan, et tähtsalt see ka, et meeskond saab praegu hea motivatsiooni. Milline see sõnum nendele meestele oli? Et noh, siin peatreener vahetus ja kindlasti see kaotus seal Sillamäel oli ikkagi noh, raske võtta. No seda kindlasti, et no me oleme ikkagi pigem juba kohe algusest rääkinud tõist juttu, et me ainult oleme rääkinud ülesannetest kiiresti, mis on vaja teha, palju on räägitud individuaalsed mängijatega, et nad teaksid oma väljakul täpselt seda, mida oleks vaja teha teenise suhtes ja kuidas aidata seda palli ikkagi enda valdusse rohkem saada. Ja ma arvan ka, et ega siin nii-öelda midagi taga leinata meil ole, et me vaatame nagu pilguga tuleku. Täna oli positiivne, mis kindlasti silma jäi, oli võibolla see üksteise mõistmine Vandestreeki ja Loogua vahel, kes ikka vahepeal päris ilusaid liigutusi seal tegid. Ja ütleme, selles osas oli nagu hea, et nii Irakli ka, et tegelikult mängis ründefaasi väga hästi, aga probleem on natuke nagu kaitsetöös, et jõudnud sinna tagasi nii palju tulla ja Streek tegi väga mängu terviklikult, et aga lõpus oli näha seda, et mõlemal meeskonnas oli päris raske, et ma ei kujuta ette, kui oleks lisa alla, et siis oleks mõlemad siin kaasi turgutamist vaand veel, aga need kaks meest mängisid täna nagu hästi. Selles mõttes jah, et seis oli ainult 1-0 ja seda ikkagi tõid väga julged vahetused, et noored poisid sisse Kusev ja Sapinen ja said hakkama päris hästi. Ja aga see oli vajalik ka, et see oli ikkagi oli profile näha, et oli ennast kõik väljakul annud ja mängu lõpp, et võis selle vahetuse teha Sapinen näol ja Luigendi pool oli ka seda, et ikkagi oli näha, et värskust oli juurde vaja ja Kusevi pool oli näha kohe, et teravalt oli sisse, tuli kasti, et tekis sinna kohtu juurde, et vahetused nagu õigusid ennast. Sa noh, vaatasid kindlasti üle ka selle laupäevase mängu ja mis nüüd nagu mängupildi poolest kõige suurem see muutus oli võrreldes selle eelmise mänguga? No ütleme niimoodi, et me teadsime, mis nad peamiselt teevad, et kuidas nad kaitsest alustavad ja kus nad peamiselt palja tahavad hoida. Ja selles osas me olime nagu omad käigud teinud, et kuhu meil kindlasti palli nii-öelda mängiti luba ja oli ka näha, et kui palju me saime nagu lihtsalt palja tagasi seal keskel, et nad olid sunnitud mängima rohkem pikka palli siin ette ja selles osas ütleme, saime natuke seda mängu muuta, aga ikkagi Sillamäe on praegu tugev ja ega see mäng oli raske. Suuname nüüd pilgud juba siin edasi, et reedel juba järgmine mäng ja Tartu Tammeka meil vastas, et ka siin pikka puhkust meil ei ole. Ei ole jah, et eks me siin peame natuke mängijat osas üle vaatama ja konditsiooni osast on mul suhteliselt väike pilt, et eks seal on ka nüüd vaja natukene siis ühteist üle vaadata ja mängijate suhtes nagu tajustada, et see vorm saaks olema jälle nagu väga hea toe lõpul ikkagi aega. Ja järgmise mängu suhtes eks me nüüd teeme, ma arvan, homme väiksed järeldused ja vaatame, kus taastav treening läheb ja ma usun, et juba reedeks oleme nagu valmis.